operai bu ini sabai baksa drug sok sapu operai bu tabo kini tipa selo krok bela kini te wana jagi betong lai kana obre tomang samule tangai osala no sisini glass bai tangai bokrok phatari bunani nakate obre ni sago asda shokti te obre alka kuno mane hamia hamarok da satrang khane bela kana te sini tipa selo krok baksa koksil ja tomoro bosang kana ka hediba inke awon bising te sengo jaga kaisa kong sanai obre ke je biduni bekhang te kaisa kong sai dongka osala no rompre sompre khani nayo abgui sang basina bagai bono sisini glass bai bokrok phatri mari su honibo saitongka aboni pore a jagani jeta bor roke ba saitong lekya ober ni se saya ober kisa mane hamero bo satrung honibo saitong marobo sangkana ga hediba inge tabu kubi ko inge sangba sa kam ke saiman se ko tobo oslano apro logo login te nai mathang bodolok phaine hospital ot lange thangka abon pore ober nyo medical test khanya hamni te khakya bo sangba kam ke saimia jammo korna koti mani ke bufura bo sangba sa kam ke saimia tobo sini je dawat heka sing je wansumani keke je light thangjak salo kaisa agartala asto bolmat ni je noklawo kaisa program mani a salono ungtha tokai sing bujikata hediba je tabok o je gotna kotimani omong ke bu thayong keke omo sangaso confirm ke saimia jeta sini saimama moding ke omo agartala sohorogon omo je kono kogro bangla kana hediba inke baksa borba kise misa dawat phonong toma khana o berbe osalale ain theka tra sini sinia nake hanyo tomang samada rosala rompere sompere khani nainai obere salano bokrok phatirka nibo baksa sini tiprasor korok kok saitong robo sangkana hediba inke o jaga jeta men kok ke o slabai obere sini na hediba sininyo borong kha baksa logi baksa ke te program ro nanya phaikina inke tabuk sing sabno kam hamia sanai tabuk bak sangke saijongka beri oma hai nisa hamia khamin bagise kobor suluk salakni sarano ma ke hamala khakya tai khakcha digini borong ke saitong lakya jeta sela se saya sela obrinyo rompere sompore khanyani naise beri basina bagai selano oma ke sisi glass bai bokrogo togi marsi une hediba inge seng teka sakko belakene te wana masisa obere ke rompere sompere khajina nai hini beda oma ke jeta bokrok phatire kana hini bo te baksa borbo sumong asajak apuru je gotna goti puru baksa siniti prasalo krong ke saitong lakya sungba a jaga na tongo je men ko ke o jaga berini se saya berei yang wasa enginai las korong ke asla no se glass sisi bai bokrok phatiru robo hnibo sing saitong robo kana hediba inge tabo kubi kokle tamo sing basa kamke saiman soya ko tobo sing khanamo motike o jaga berei hamia jini sakeba nisaro khaiboni sing saimaka inge baksa sini tipraso lok robo saitong lakya o jaga bereni no dosni nai inge tabo berenyo krak mazrata darno riya sing saimia tabo asala tra thikatra thangka sing saimia belakene te serious condition kalajak taboni o jorogo berei salahni joto sate hamia jini sakeba jekono nisha hamia bai klaja khediba teuisa buma ngai tonai rong bosang kasa ko kesarnai ni jini pesa betinyo dega phiong ma ke ta phiong ladi abo sing thanai bidu sramir jak ke dega phiong ge rekake samni le khoting na ba hediba tabuk samni le khoting ka ba hediba nini pesa jono samusa ya khainai pulis bai rong metlang jakhana bole hediba tabuk o sala khamai tamai jekono atom kasa bini brand okno sodong jekono panangai thithanga ke mazarle saw manjana ba mazarle nini pesa jono manjane bole hediba abon bagane sing sanai jori sindrong o mahai hamia tolak kelek tongka drugs oksai tongka ke norong om herna bat khanyene norong om herna bat khanyene ingteng te nung beri borok te om hake nisa khaimrok saya tangi himale norni live norong kam ke pora bai focus khadi te jekono samong kamrok khadi om hake jori sindrong nisa rok khatong ke bui kuna kuni yesi suri nono tam sana ba hediba jore sindrong o bino saja tongke like te share khadi te a jaga ni tipra solo krok tam saka o berini bagai kam hamia a jaga ni footage kisa khane di hamba joto tiprasa aig lok thang abo tabok tamo sanai angbo thangke thanginu kaipen police rong mai telangkha tabo oburi ke kisa mia o program na faima fo ke program na phai oburi tamong ka tungto saimi aro sala election bazar tongna bo kisi sala atini bo kisi mi se chwa rong nungo ke buini chamong ro khayo sala daily election nugo ga oburi no tamon saka abor to sia but oburi o election ni agana o dogan no kaise puri sobji phalo biti dogan tong dogan khage o jaga tining jan glass tong o glass na oi buri bokhro bui rekhata aburi habra se kisman kiriya lawala chia asake buri mat oburi no no khanga drugs ok saw ni bui sawta
Gaburi kisa tahita tabo aburi no kai police rok mitilang selano hospital telang thaka fire service rok asuk jona no te kono update kri ko tabo aburi bini para boro boro yang mo samia ko khana rago chung jate khane tong.